Che giornata de merda Cazzo Oh perdonami lei Ah bello dai che oggi è una bella giornata Senti io non volevo stavo a controllare il telefono Non ti sta a preoccupare Non ti sta a preoccupare Certo salve il copano dalla macchina però C'è pensato il meccanico mio su Vuoi che facciamo il cid? Senti i cid mi sento un macchina su Siamo al lavoro dopo dai Arriva presto stavolta Insomma sto torteggio del Barcellona Una donna da vicetto che spiga Questa Roma sempre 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 così Oh raga a proposito Vedete mi sono giocato 500 euro sul Benevento Ho perso i tutti Mi sono tagliato Cassa Oh lei Scusa ancora per stamattina Ma non ti preoccupare T'ho detto dai Tiberia per favore nel mio ufficio Grazie Tiberia Sarò breve e circonciso Lei è licenziato Ma come? Perché? Che è successo? Tiberia dobbiamo fare realtà che è personale Io lo so Lei è un dirigente di Provetto Ha portato dei grandissimi risultati Però Oggi ha quelli degli alti piani Il re del culo Abbiamo perso a calcetto Tiberia 4 a 1 Capisca no? Ma come licenziato? La prego Ho un affitto da pagare a una moglie Gli appena è nato un bambino Ma grava dal contrario Com'è? La prego non succederà più Non succederà più Che dico di sì Che io mi addormento E penso non succederà più D'amore te ne ho dato Ma tu hai nato tanto Ma tu hai nato Ma che ti è successo? Mi hanno licenziato Pure a te Pure a me Pensa che ride Ma come te hanno licenziato? Ma si Asole da solito Tagliare personali I sordi Di torne di carcetto Sono disperato Senti Non ti saluto Che c'è una partita Di paddol Con quei stronzi Del marketing Già so che questi Saranno i miei ultimi 5 euro Della birra della vittoria Oh ma vuoi venire? Ma come vuoi venire? C'è raggio Tu vai a casa A scopare con tua moglie Di mortacci tua Vabbè comunque vedrai Ti hanno licenziato oggi Ma non succederà più Che torni a Lebre E io mi addormento Senza Che cazzo Ma che cazzo Ma andata una stasera Tu marito Ma che ci fai a casa? Ma perché sei tornato Si presto? Ma che stai a dire? Ma hanno licenziato T'hanno licenziato Ma come t'hanno licenziato? Ma sei il solito stronzo Ma vaffanculo Che ragazzino Ti accorgo E andiamo va Dai mo se divertimo Agua l'ora Ma che è sta faccia? Gli hai dato con tua moglie E l'immortacci Mi ha tradito Stavo a letto con un altro uomo Ma sei pure a me Ieri sera Mi moglie Con te si malleggiava Mi ha tradito Lo so Inizia una sofferenza Dici No ho sbagliato Non gli ho portato la colazione a letto Non sono stato romantico Qua la sera Non me la so scopata bene Ecco Questa è una domanda Che ti farei spesso Non me la so scopata bene Ma che cazzo Stai a dire? Ma poi passa Dura un'oretta Poi passa A proposito Mi ha mandato queste tre E te ne ha rispondato Ma andate prima Ah ma poi venì Ma come? I mortacci da te Ti piace nei misto I mortacci da Oh ma vai Ma che sta a fare? Ma che sta a fare? Ho perso tutto Non ho più niente Ma pure io Pure io Ho perso il lavoro Pure io Cesto di corna Pure io Ho spattuto pure il mignolino Al comodino Pure io Ma come cazzo vai A stare così? Ma non vedi che la vita è una merda Come cazzo vai A ridere ancora? Come cazzo vai? Sti cazzi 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 Quanto bisogno Sti guarda un po' Ti piace Ma ti avevo detto un razzo Ah ma ho detto un cazzo Ma sti cazzi Ma vedi dove vedi tua palla destra? Eh dai eh Ah